Ku nos a komprondé ku e klínika di respaldo unda ku nan ta unda ku nan ta warda, nan pone e hendenan ku ta sufri di un òf otro trastorno ku por pone peliger na nan bida, pero tambe peliger di bida di otro, m'a komprondé ku nan ta bai ser'é dentro di poko. Nos a haña e presupuesto kaba di bini biseis, nos a bestudere, pero nos no por saka afó si esaki ta asina, mirando ku loke nos por a komprondé ku respaldo ta haña supsidio di AZV. Pues, nos ta spera di kurason ku e situashon aki ku nos a a yega serka nos di frakshon di PPA no ta bèrdat, pasobra nos no por djis koe sera e sentro aki, pasobra unda nos ta bai ku e personanan aki pa haña tratamentu spesialisá i a término largu. Awor, lógikamente, e klínika ku di respaldo, ántes nos ta yam'é pas, no ta pa hinka e hendenan pa forever and ever e denan. Lógikamente ta pa saka nan un rato, laga nan sosegá e denan, haña tratamentu spesialisá, haña e medikamentunan spesialisá òf ku ta nesesario pa despues nan por reintegrá den sosiedat. Nos sa cu nos tin basta reto di salud mental na Aruba y cera e clinica aki, shownan, si ta asina, mi ta spera mi ta mi ta robes y mi ta spera cu minister Waitraas tambe sali bisa bo sa kico, fraccion di PPA no ta asina, por ta nan tin cierto retonan cu nan cu nan tin of kisas e e fondo cu nan nan ta haya no ta suficiente, mi ta spera cu esey ta e caso, pero nos no por djis cera e clinica aki. Mayornan ku tin yunan den e kondishonnan sikiátriko ta man na kabes. Ta p'esei nan aserká nos, pasobra nan no sa kon pa hèndel ku un situashon asina i nanan. I anos komo ku ta skucha pueblo, komo polítikonan, nos tin ku sali atendé esaki. I nos a prometé, nos a prometé e mayornan aki ku a aserká nos, pero tur mayor ku ta pasando den un situashon similar, pa nos por hasi e preguntanan Al caso na minister concerni pa esun di Volksgezondheid pa nan por sali bin padilanti y informa pueblo kico e realidad ta pasando.